sababu ya neno lilikuwa ndani ya tumbo. Washika Yohana alishima. Yohana akafurahi ndani ya tumbo, akaendelea kuwa na furaha, akaweza kugonga ndani ya tumbo. Amen. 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 Kutuchungura tabwa ari gikorwa cyahano. Kutukomboa sio kazi ya huku. Oye si cyahano. Sio kazi ya huku ulimwengu. Niyo mpamvu no kubyumva biza bitugora. Ndio maana hata kusikiza inakuwa vigumu. Ariko Yohana ngo bahoberane. Lakini Yohana waliposalimiana, Yohana alishima munda. Yohana akafurahi ndani ya tumbo. Alishima. Akafurahi. Warangiza Elizabeth aravuga ngo. Elizabeth naye akasema. Nabikesha nde. Akasema nani naweza kuwa umwami wanje Yesu Kristo angende. Isipokuwa mfalme wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Narimbabwiye ngo kubabarira. Nilikuwa nimewaambia kusamehe. Igikorwa kizagitangirira mu mutima w'umuntu. Ni tendo ambalo linaanzia ndani ya roho ya mtu. Mwibanga ry'umuntu. Kwa siri. Kigakura. Inakuwa kubwa. Kugeza gisohotse. Kufika wakati inatoka. Kikavugwa. Na kinazaliwa. Ariko iyo kitarasohoka. Lakini kabla kijatoka. Uzawumva ari nk'umuriro ufungiranye mu magufwa yawe. Unasikia ni kama ni moto ambao umefungiwa. Uyu mwene data. Unasikia ndugu yako hapo. Yarankosheye. Anasema amekukosea. Ariko kuvuga ngo nje kumubwira ngo ndakubabarira. Lakini iliweze kwenda kumwambia nimekusamehe. Bibanza bikangora. Ni tendo ambalo linaanza kuwa vigumu. Linakuwa vigumu kwanza. Bikatuma ntekereza. Inakufanya ufikirie hata vibaya. Ijoro ndiko ntekereza ukuntu unakesha usiku ukifikiria namna utamtendea. Wengine wanasema hata waende kufanya tendo kama hilo. Wengine wanasema tutapatana. Wengine wanasema ataniona mimi. Abandi bagahiga. Wengine wanakuwa na igikorwa kizagitangirira mu mutima. Ni tendo linaanzia kwa roho. Kandi cyose ubura kuhiga. Na tena wakati wote. Nukuvuga ngo kubabarira kuba kuruko kwerera. Ni kusema kusamehe kubabarira kuba kuruko kuja kuvuka. Ni kusema kusamehe kunapokwenda kuzaliwa. Napo kizaliwa na kutoka. Mtu anapona na kuwa mzima. Kusamehe ni tendo ambalo linaanzia kwa roho ya mtu. Amen. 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 Hari umuntu wakubabaje. Kuna mtu ambaye amekukosea. Kuna mtu amekukosea. Hari abagore bamwe bataza bababarira abagabo. Hapa kuna wanawake wasamehe wanaume wao. Akarigira mu mutima, anakuwa nalo ndani ya roho yake. Kuva yashakwa muri 70. Tangu aolewe. Akaja kurisohora ageze muri Amerika mu 2025. Anaenda kulitimiza kifika kule aendapo. Anasema wacha wangize gutya. Wakati ule ulinifanyia hivi. Wakati ule ulinichapa. Akagiturana mu mutima. Anakana neno hilo kwa ndani ya roho yake. Hawezi kusamehe. Ahangaha barahari. Cyangwa se hano hanze. Miongoni mwenu ama hapa nje. Haujampokea Yesu. Kubera ko ntaragera muri wowe. Kwa maana hajafika ndani yako. Munsi hageze muri wowe. Wakati amefika ndani yako. Narababariwe. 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 Matayo yavuze ngo, Matayo amesema, ni utababarira hata kama uwezi kusamehe, hata wewe utasamehewa. Kubera kutazubabarira umuntu. Sababu gani uwezi kusamehe? Uzugira se ngo ndi malaika nje sinza. Unadhani kwamba yeye ni malaika hawezi kosea? Cyangwa se wa mugabo we. Unadhani yewe mwanaume utazubabarira umugore. Sababu gani usamehe mke wako? Amen. Amen. Nibishibuke mu mitima. Itoke kwenye roho. Ibitangirire mu mitima. Ianzie kwenye roho. Bitangire bikure byera imbuto. Ianze na itoe mazao. Na zitoe matunda. Mwebwe Yesu yaratubabariye. Ninyi Yesu alitusamehe. Kugera ubwa kubitwa. Kufika wakati alipochapwa. Kugera ubwa turi kimisi yo mu matwi. Kufika wakati damu ilimtoka. Kugera ubwa cumitwa amacumu. Kufika wakati alidungwa mkuki. Wewe kwa runaka ukanga kubabarira. Wewe kwa runaka ukanga kubabarira. Wewe unakataa kusamehe. Haruri hano. Kuna yali hapa. Utarababarira. Reka kibe gikorwa cyo mu mutima. Wacha iwe tendo ya rohoni. Gitangire gishinge imizi mu mitima. Ianze yeke mizizi ndani ya roho. Numara ubabarire. Baadaye utaweza kusamehe. Ubabarire. Utasamehe. Ubabarire. Ubabarire. Usamehe.
hari so wanyu, hari mukuru wawe utarakwishurira ishuri, wagize inzika yo mu mutima. Kunaye ndugu yako ambaye hajakulipia karo ambaye umeweka ndani ya roho. Hari muramu wawe wakurishije inzara. Kunaye shemeji yako alikufanya uwe na njaa. Ubigira mu mutima nti wabisohora. Na ukaweka kwa roho yako na hukuweza kutoa. Hari muramu wawe utaragukamiye abana bakarara amata kandi mufite. Kuna shemeji yako alikunyima maziwa na watoto wakarara njaa. Hari ako kantu ko mu mutima ukigira. Kuna kitu ka rohoni ambako uko nako. Kugira ngo uyu munsi ambako siku ya leo ubabarire, usamehe, ureke kugumana ubwo buribwe, uache kukana uzuni huo ndani ya roho yako. Amen. Amen. Kubabarira ni impano ikomeye. Kusamehe ni zawadi kuu kuwaguhemukiye, kwa yule ambaye amekufanyia mabaya. Amen. Amen. Kubabarira ni igikorwa cy'abanyembaraga. Kusamehe ni tendo ya watu wenye nguvu. Hapana igikorwa cy'abanyantege nke. Sio tendo la watu wadhaifu. Nimba utarababarira, kama hujasamehe, uri umunyantege nke. wewe ni mdhaifu. Uri umunyantege nke. Wewe ni mdhaifu. Uri umunyantege nke. Wewe ni mdhaifu. Nimba utaragera ku rwego rwo kubabarira, kama hujafikia kiwango ya kusamehe, uri umunyantege nke. Wewe ni mdhaifu. Nta muntu wakunze Imana karamata. Hakuna mtu aliyependa Mungu kubabarira ambaye anaweza shindwa kusamehe. Hata kama amekuua mtu wako. Abagabo bamwe bakera biwacu, wanaume wa zamani bagiye bicirwa barumuna babo bahari, walikuwa nauliwa mandugu zao, n'abagore babo n'abavandimwe babo, hata bibi zao na mandugu zao. Ariko barya babici, lakini wote waliofanya tendo hilo nibo babahembuye, walikuwa wanarudi na ndio waliwasaidia, na ndio waliwasaidia. Ni kigaragaza ko bari baromatanye. Ni tendo linaloonyeshana kwamba alikuwa ameambatana kama Yesu Kristo, na wakafika kiwango ya kusamehe. Agera ku rwego rwo kubabarira, wakafika kiwango ya kuweza kusamehe. Amen. Amen. Kubabarira nabyo kandi, kusamehe tena, ni igikorwa cy'abanyembaraga. Ni tendo la wenye bagera ku ntsinzi, ambayo inawafanya afike kwa ushindi. Bazavuga ngo ikinyoma kizacihuta, inasema uongo inaharakisha, ariko ukuri kukagenda gahoro. Lakini ukweli unatembea pole. Iyo kugenda guca harya ikinyoma cyaci, ukienda ukipitia pale ambapo uongo ulipita, guhanagura ukweli unaenda ukagenda kwambura ubusa cha kinyoma, unaenda ukitoa uchile uongo. Bakavuga hano ngunganire yaribze, inasema ndugu aliiba, ariko ukuri kukaza ko umugabo bari kumwe, lakini ukweli nakuja kama shahidi waliokuwa naye, wanasema hiyo ni uongo. Hakuri kuza kugenda mbere y'ikinyoma, hakuna ukweli unatembea kabla ya uongo. Haiwezekani, tibishoboka, haiwezekani. Iteka ryose, kila mara ikinyoma nico kiza kibanza, uongo unaanza. Kinyoma nico kiza kibanza, uongo unaanza. Ukaja kubaza umugeni, unaenda kuuliza mtu, bakama kugira ngo azahwera, wanakuambia anagonjeka. Amakuru akaje iwanyu, habari nenda kwenu, warasaze. Anasema je, urashaka umurwayi, unaweza oa mtu ambaye ajelewi, umekwaje? Kinyoma, hiyo ni uongo. Bwaca bagatuma umuntu, kesho yake wanamtuma mtu, ashika bakababwira ati ni ukuri. Akifika anamwambia ni ukweli, sindi so wanyu, mimi ni mwana yavuka, tangu mtoto huyu tangu azaliwe anagonjeka kawaida kama wengine, kandi abazaba bikorana ababa hano mu ikanisa, na tena wote watendayo hayo ni wenye kanisa, na abagabo n'abagore bariko bashingira, ni wanaume na wanawake ambao watoto wao wamefika umri wa kuoa, bayoboye amatorero, ni viongozi wa makanisa, ariko bazaba bagenda bakubita bene utwo tuntu, lakini wanaenda wakitoa uongo kama huo. Zakugezaho nawe, ili kufikia nawe, ugenda ubabarire, nenda usamehe. Amen. Amen. Basebeje umwana wawe, walidanganya mtoto wako, basebeje umugore wawe, walidanganya bibi, barakubesheye, walikudanganya, basebeje itorero, waliaibisha kanisa, uba mwibarizwamwe birakubabaza, lile ambayo uko ndani na ikakuzunisha. Nimba wowe warababaye, kama wewe ulihuzunika, fati ya mbere
chukua hatua ya kwanza, uhaguruka ugende, usimame na uende, uje kwaka imbabazi, uende uombe kubera msamaha, ko Yesu aza kumusaraba, kwa sababu Yesu alipenda msalabani, hakuwa na dhambi lolote, ijuru adamaraye, alikuwa mbinguni akiwa salama, alikuwa na utakatifu wote, uri mu bwami, alikuwa mwana kwa ndani ya ufalme, lakini akasema kwa kwanza kubanza kuja kwikorera ibyaha, lazima nibebe dhambi, lazima nibebe dhambi za wote, kugira ngo bano bantu ili watu hawa bakizwe, waweze kuokoka. Je, ugomba kubanza, mimi ndio nafaa kwanza, igitambo kizima, kuna kuhani ya kwanza, hanyuma alafu baadaye nao bakaza bakurikira, nao wataweza kunifuata. Amen. Amen. Kubabarira, kusamehe, tugatinde ngo wakubabaje, usikae kwa yule ambaye amekuhuzunisha, usingoje akuje kukuomba msamaha. Hano muruno muhana, hapa kwa hiki kijiji, kwa hiki kijiji, umugabo umwe yarasharambira ngo nimuheze, mwanaume mmoja alikuja akamwomba ngo nimuheze 3,000, amsaidia na 3,000, bare gushika ndabimuheza, akampa. Iminsi yampa irarenga, siku alizompa ikapita, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ngo bimare kugeririya, ilipofika mbali, aho twazaga duhurira, mahali ambapo alikuwa anapatania, kuwahunga, yeye akaanza kutoka. Aho twahoraga turamukanyiriza, mahali ambapo angepatania wasalimiane, agatangira kuwahunga, na alikuwa na hepa. Twaza tuja guhura mu nzira, wakienda kupatana njiani, akamasimbira hakurya y'ibarabara, naye anabadilisha njia, yamara kama yerekeriri, alafu anageuka, ntarebe ko duhuza amaso, na hata angetaka kupatanisha macho, duhurira nono ahantu ntahari bukwepere, kesho yake wakapatana mahali ambapo angepita, birashoboka ko warabuze ifaranga, akasema wewe unawezekana umekosa pesa, ariko ku mutima wanje uzumbwira, lakini vile wewe unaniambia haukukosa, urazifite, unazo, nonega, kwa hivyo ndakubabariye, nakusamehe, ugende, uende ugubwe neza, ukae vizuri, ugira amahoro, uwe na amani, sadura turamukana, tukipatana tunasalimiana, ejo kesho uzontabara, utanisaidia. Wese ninde wakubwiye ko nabuze ifaranga? Akasema je, nani amekwambia nimekosa pesa? Hivi none go kuntazo wampaye, na ujanipa bado, nimekusamehe, bakubwiye ko ndumukene. Akasema je, umesema mimi ni maskini? Numva ko ndabakristo tutumera, sikia venye wa Kristo tunakuwa, tabwo uri umukene siko navuze, wewe si maskini, sijasema hivyo, ariko jewe nakubabari, lakini mimi nimekusamehe guhera uwo munsi, kuanzia siku hiyo kugeza none, kufika leo titurahura, hawajapatana, kaba tugahurira nyina ahantu hafundanye nta handi ari bukwepere, labda tuwapatane mahali ambapo hawezi potoka, ariko yari ahantu abashije kubanza kundeba gutya, lakini ikiwa ni mahali yeye anamwangalia kwanza, ahubwo azasubirayo, inaweza hata arudi, ariko nafashe ya mbere ndagenda namubwira ati mbaba, lakini alichukua hatua ya kwanza, akaenda akamwambia nisamehe, ubuzima bukomeze na maisha iendelee, ariko umutima nubu, lakini roho bado akabyakira ko hajapokea kwamba namubabari, alisamehewa. Wewe wakomeretse, wewe ambaye ulihuzunika, wakomeretse ntuzuja kwa muganga, wewe ambaye kumehuzunika, wewe ndio unafaa, mwabaye gute, kumendaje, urarinze umuntu utarakomeretse wagukomerekeje, unangoja mtu ambaye hakuwa na huzuni, ari uzoja ku bitaro, alafu ende hospitalini, uzobora, wewe utaoza, uzabora, wewe utaoza, uzabora bakomora, wewe utakosa watu wakomeretse, lakini yule ambaye amehuzunika, yule ambaye amepatana na madhara, huyo ndiye anaenda hospitalini. Genda wegera umusaraba w'imbabazi, nenda ukakaribia msalaba, mubwire ngo ndakubabariye, ukundukire, ariko nudakira, lakini ukikosa kupona, uzogwirwa, utaendelea kuhugire kanseri, utaendelea kugonjeka, uruhwe ubipepo, na mshowe utawapepo. Naho bizabitangirira, hapo ndipo inaanzia, naho niho bizabitangirira, hapo ndipo inaanzia. Mgonjwa ndiye ambaye huenda hospitalini. Musa, umurwayi ni uzuja ku bitaro. Umurwayi ni uzuja ku bitaro. Mgonjwa ndiye huenda hospitalini. Kababaye nk'abasirikare, kama waliokuwa wanajeshi, niwe bazaga bikorera bakajana ku. Yule ambaye alikuwa anapigwa risasi ndiye wangebeba hospitalini. Kubabarira, kusamehe ni kizimya moto, nabuze irindi zina nobyita, amekosa jina lingine, ikintu kiza kizimya uburakari, ni kitu ambacho kinapoesha hasira. Amen. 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 Kubabarira, kusamehe ni ikintu, ni jambo, ndakivuga gute, atasemaje, nigeze kugera Thika mbona ahantu bariko buhira inanasi, kuna wakati alifika Thika akapata watu wananyoshia maji inanasi, kiza kigenda kimena maji, ni kitu ambacho kinaenda kikimwaga maji. Nimba umugore yakurakaje, kama mke amekukosea, urambura amaboko mubabarire,
unanyosha mkono na unamsamehe, amazi y'imbabazi amugereho, maji ya msamaha yanamfikia. Icyaka yari afite cyo gukomeza kugira nabi, kiu ambaye alikuwa nayo kutenda mabaya, kimarwe n'amazi y'imbabazi ava muri wowe, kinamaliziwa na maji ya usamaha ambayo yanatoka ndani yako. Umuntu wese, ni kumaanisha mtu yoyote, iyo wababaye, ukiweza kuhuzunika, nubwo ukeneye gusa kugira ngo amahoro abeho, ukitaka tu amani iendelee, uzamubwira ati mbabarira, unamwambia nisamehe, nubwo atanije wakosha, hata kama sio mimi nimekosea, nubwo atanije wakosha, lakini usiseme hivyo, ukiyemeza makosa, unajikubalisha kugira ngo uyu muriro uzime, ili moto uweze kugabanuka, ili hasira iweze kuisha. Ndakwinginze, mimi nakusihi, babarira, eza kunisamehe, babarira, unisamehe, babarira, unisamehe, babarira, nisamehe. Kubabarira, kusamehe, nuko niko guteye, hivyo ndivyo inakuwa. Amen. Amen. Kubabarira, kusamehe, ni ifumbire, ni mbolea riza ryera ambayo inamea amahoro mu mutima w'umuntu, ambayo inamea amani ndani ya roho ya mtu. Kubabarira, kusamehe, ni ifumbire, ni mbolea riza rituma ibineza neza ambayo inafanya uwema bigaruka mu muryango, kurudi ndani ya familia. Umuryango ufite kubabarira, familia ambayo inayokusamehe, uhoramwe amahoro, inaendelea kuwa tuna. Kubabarira, kusamehe, nico gitebo, sinzi ukuntu ndi bivuge, ariko ndawomboreye mwese muri ko murayumva, niryo fumbire, ndiyo mbolea riza ryeramwe amahoro ambayo inafanya kumea amani, utagisubira kwikanga, unatembea bila uoga. Iyo twakosanyije n'umugore, tukikosana na bibi, narangiza nkamubwira ngo umbabarire, alafu namwambia nisamehe, nawe akambwira ngo umbabarire, naye ananiambia nisamehe, iyo ngiye akitembea sinza njana umutima yuko akirakaye, haiwezi tembea na moyo kumwambia amekasirika, haiwezekani. Ahubwo ndajana amahoro yuko yamaze kugira gute, ila tunatembea na amani kwa kuwa amemaliza kupona. Kubabarira niryo fumbire, kumaanisha kusamehe ndiyo mbolea, niho tuza tuja gutera, ndiyo mbolea ambayo tunaenda, niho tuza tuja gusarura, ndipo tunaenda naho ngaho niho tuza tuja kweza, hapo ndipo tunaenda kuvuna, naho niho tuza tuja kumwera amazi, hapo ndipo tunaenda kunywa maji, naho niho tuza tugaburirira abana, hapo ndipo tunalisha watoto, naho niho tuza tugaburirira itorero, hapo ndipo tunalisha kanisa, n'abatwiciye, wote wale tukosea, abadukoreye amabi wote wale tutenda mabaya na mema, tuza tugenda tugashira mu gitebo c'imbabazi, wote tunatembea na tunatoka kwa msamaha, alafu sisi tugakuramwe amahoro, tunatoa amani, tugakuramwe n'ibyishimo, tunatoa na furaha, tugakuramwe n'umunezero, tunatoa na amani. Stefano bamutera amabuye, Stefano walipompiga mawe, Stefano bamutera amabuye, Stefano walipompiga mawe, washike, alipofika, ikintu cha mbere yakoze, kitu cha kwanza alichofanya, ngo yarararamye, alitazama juu, areba mu ijuru, akatazama mbinguni, arangiza abona iburyo, alafu alipoangalia kulia, rirakinguka, mbingu ikafunguka, abona mu Imana, akaona Mungu, abona na Yesu ahagaze iruhande, akaona na Yesu mkono wake, warangize baramutera, baadaye wakampiga mawe, uburibwe bukinjira, ibuye rikinjira, uzuni ulikuwa unaingia ndani, mawe yamara kwinjira, baadaye kuingia uzuni, yeye ubura amaso, akitazama akabona Imana mu bwami, anaona Mungu kwa ufalme wa mbinguni, bakongera bagatera irindi, walikuwa wanapiga mawe wengine, kandi kubura amaso, hapo akitazama mbingu, akongera kandi akabona Yesu, alikuwa anamuona Yesu upande wa kulia wa Mungu, arangize abura ukuntu abigira, akakosa, aravuga ngo data, akasema yewe Mungu, ubababarire, uwasamehe, ubabareho icyaha, usiwahesabu dhambi juu yao, hakuna lile ambao wametenda. Amen. Amen. Ubababarire, uwasamehe. Kubabarira, kusamehe ni inzira zica mu mubabaro, ni njia ambayo inapita kwa huzuni, ni kitu choroshe, na tena ni kitu rahisi, ariko nico dusabwa abakristo, lakini ndicho kitu tunahitajika kama Wakristo, nico dusabwa, hicho ndio kitu tunaomba kama Wakristo, kugira ngo tubabarire, ni kuweza kusamehe. Hari amabuye baguteye, kunayo mawe ulipigwa, hari amagambo baguteye ameze nk'amabuye, kunayo maneno ambayo ulipigwa kama, hari indoro bakurebye zimeze nk'imisumari, kuna kukuangalia uliangaliwa, hari mambo bagushinze mu mutwe no mu mbavu, kunayo kitu ambacho uliwekwa, mutakigira ubwinyagamburiro ambayo huwezi jitingiza, ariko ufite Yesu, lakini una Yesu, icyo arico cyose bomutera, chochote ambacho anaweza pigwa, bo habe nubwo bo gukubita umusumari mu rubavu, hata ukikupiga msumari uhindukira ukareba Imana,
unatazama Mungu. Warangiza ukabona na Yesu ahagaze. Hata unaangalia Yesu upande wa kulia wako. Warangiza ukavuga ngo data. Napo unasema Baba, ubababarire. Uwasamehe. Ubababarire. Uwasamehe. Kubera ko naje warambabarire. Kwa maana nami ulinisamehe. Ubababarire. Uwasamehe. Ubababarire. Uwasamehe. Torero tubabarire. Kanisa tusamehe. Ababyeyi tubabarire. Wazazi tusamehe. Yesu kumusaraba. Yesu msalabani. Yaraje kwikorera ibyaha byacu. Alikuwa amekuja kubeba dhambi zetu. Intimba zacu byose biriya yavuze. Yote ambayo wamezungumzia. Warangiza arabyikorera. Yote akaweza kubeba. Kandi ntacaha yakoze. Na tena yeye alikuwa mtakatifu bila dhambi. Ngo utarigeze kumenya icyaha. Waibaji wakasema yule ambaye asiyejua dhambi alibadilika dhambi. Kugira ngo akure umunyabyaha mu byaha. Ili mimi nilikuwa mwenye dhambi nitolewe. Na tena niunganishwe na Mungu. Warangiza amaze kuzikorera. Na baada yote kuyabeba. Sigara n'ibyaha. Yeye ndiye akabeba dhambi. Nasi akatupa msamaha. Akaweza kutusamehea. Reka kugumana ibikuremerereye. Wacha kukana huzuni na yote ambayo ni magumu kwako. Egera kwiriba ry'imbabazi. Karibia msamaha. Iki chambu cha maraso ye wiroemo wamutindiwe we kugigache wasigaza ngatuhagiwe Yesu mahimbazwe izina ryiwe ryogezwe yanyogesheje amaraso ye Yesu ahimbazwe ku isoko yozi nziza ca bugufi wamutindiwe za kubirenge by'umukiza agutunganye Yesu mwama himbazwe izina ryiwe ryogejwe wanogesheje amaraso ye Yesu ahimbazwe. Amen. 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 Abakorinto ba 2:13 na tena ukishamaliza kusamehe uhinduka icyaremwe gisha, unabadilika na kuwa kizao ugakora na unatenda. Nta muntu wageze ku musaraba, hakuna mtu aliyefika msalabani, nta muntu wababariye, hakuna mtu aliyesamehe, tunanirwa gukora ambaye anashindwa kutenda. La, n'uburyari. Hiyo ni uongo. N'uburyari. Hiyo ni uongo. Wabo hari zarakugoye kubabarira, inawezekana ilikushinda kusamehe, wahagaruka kugira ngo abakozi b'Imana bakwingingire. Unaweza simama ili watumishi wa Mungu waweze kuomba kwa ajili yako, kugira ngo basenge ku bwawe, ili waweze kuomba kwa ajili yako. Wabo hari wifuza iyo nzira yo kubabarira, unaweza kuwa na unatamani njia ya kusamehe, kugira ngo abashumba b'Imana baze bagufashe, ili wachungaji wa Mungu wakusamehe, kugira ngo bashe kugira umutima wo kubabarira, ili uweze kuwa na moyo wa kusamehe. Waba warababajwe, warakomerekejwe, ariko ukeneye kandi kwegera Imana. Unaweza kuwa kuna mtu alikukosea na unataka kukaribia Mungu. Asante ndugu. Nawe hari undi waba uhari, nawe kuna mwingine aliyopo. Reka kugumana igikomere, wacha kukaa na huzuni huu. Ngwino ku musaraba tucomaza amaraso ya Yesu. Njoo msalabani tuweze kubadilisha yote. Utarigeze kumenya icyaha,
imana yamuhinduye icyago bwacu imutanga mu maboko y'abanyabyaha n'urugamba asoza ibyanditswe kuri we. ashimwe Yesu, ashimwe Yesu watwuze n'Imana. haleluya, Haleluya. amen. Amen. urahari, umwanya n'uyu, tuzi ibyo dusigaje hatujui yale ambayo ariko ntituzi ibiri bikurikire mu kanya. lakini hata hatujui yale ambayo ibyo byose ni iby'ejo, yote ni ya kesho, ariko abahagurutse lakini wote ambao wamesimama n'abarambuye ibiganza, na wote wamenyosha mkono, Imana yo mu ijuru ibafashe. Mungu aweze kuwasaidia. kadusabe revera basengere imbere y'Imana Tutaomba Reverend aweze kuomba kugira ngo babashe kwakira imbaraga zo kubabarira. ili aweze kupokea nguvu za kusamehe. Karibu. Mana yo kwizerwa ibihe byose, twongeye kukurata kuko uri Imana. Uhimbazwe kubw'amagambo yawe Mana, tubashe kumva. Data, mitima yacu iciye bugufi, abagaragu bawe Mana bahagurutse imbere yawe kugira ngo ubashe kubabarira, ubashe kubagirira neza, ubashe kubeza, bongere kandi bagirana ubusabane bwawe nabo. Data nyiribihe, imitima yabo itekereje kuri wowe, imitima yabo yibutse imbabazi zawe. Data nyiribihe, ni wowe ubagirira neza, ni wowe ubiyereka mu bikorwa byose, ni wowe ubiyereka abo bakomeza aho bananiye, ni wowe bakomeza aho bageze barananirwa. Imbaraga zawe Mwami zibaje hejuru, ukuboko kwawe Mwami kugira icyo gukoze ku bwabo. Data ubagirire neza, uhereye umunsi wa none bakomeza babona ukuboko kwawe. Ni wowe nyiri imbabazi, ni wowe utanga imbabazi, ni wowe Data uzi ubikora bigakunda. Reka tukwambaze Mana, ubagirire neza. Data, abahagurutse ndetse n'abandi bose Data, abumva bakeneye imbabazi zawe, ab'imitima yabo yatekereje kuri iri jambo Data, wongere kandi ubagarure imbere yawe, bongere batekereze, bongere bigere kuri aya magambo, bongere Mwami bagukurikire bakurikijwe imbabazi zawe inyuma, zibororose zibabarire Mana, bongere kandi basubire mu nzira nziza, inzira y'urukundo, inzira yo kugororerwa nawe. Urakoze kuko ubyumvise kandi ukomeje kubana nawe iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Kadusaba abashumba batambuke, tugeze mu mwanya w'uruhimbi, n'abari hanze binjire.